wedi mor hardd, lle i fwynhau golygfeydd godidog, arfordir di-ben draw a phrofiadau byth gofiadwy. Sut bynnag y dewiswch dreulio'ch amser, mae'n siŵr y dewch ar draws ambell i groesfan rheilffordd. Felly dyma dipyn o gyngor ar gadw'n ddiogel. Yn gyntaf, talwch sylw i'r goleuadau. Peidiwch fyth â cheisio croesi pan fydd y goleuadau'n goch neu larwm yn canu. A pheidiwch â cherdded na gyrru dros groesfan os nad yw'r ffordd allan yn glir. Yn ail, darllenwch yr arwyddion. Mae pob croesfan yn unigryw, felly rhaid dilyn y cyfarwyddiadau penodol cyn ei defnyddio. Os ydych chi'n croesi ar droed, yn enwedig os nad oes larwm na goleuadau rhybydd, mae'n bwysig iawn tynnu'ch clustffonau ac edrych a gwrando'n ofalus. Croeswch ar unwaith pan fydd hi'n ddiogel. Wrth fynd ar ci am dro ger y rheilffordd, cadwch ef ar denyn byr. Peidiwch fyth a mynd ar y rheilffordd ar ôl anifail sydd wedi dianc. Gobeithio y mwynhewch harddwch Cymru. Byddwch yn ofalus ger y rheilffordd a chael diwrnod llawn hwyl.